안녕하세요. 더빙스쿨의 준쌤이에요. Здравствуйте! С вами учитель Джун из школы Дубин. 오늘부터는 선생님과 함께 공부해 보도록 합시다. Давайте будем заниматься вместе с учителем. 이번 시간에는 0을 더하거나 빼볼 거예요. На этом уроке мы будем прибавлять и вычитать 0. 수학 교과서 78쪽을 펴볼까요? Откройте учебник на странице 78. 열차에 몇 명이 타고 가는지 덧셈식으로 써봅시다. Давайте запишем примером сложения, сколько человек поедут на поезде. 처음 열차에 몇 명의 어린이가 타고 있나요? Сколько детей едет в поезде сначала? 아무도 타고 있지 않습니다. Никто не едет. 처음 열차를 타고 있는 어린이는 몇 명이라고 말할 수 있을까요? Скажите, сколько детей едет в поезде сначала? 0명이라고 말할 수 있습니다. Можно сказать 0 человек. 정류장에서 몇 명의 어린이가 열차에 탔나요? Сколько детей село в поезд на остановке? 3명의 어린이가 탔습니다. Сели 3 человек. 열차에 타고 있는 어린이는 모두 몇 명인지 덧셈식으로 써보세요. Запишите примером сложения, сколько всего детей едет в поезде. 0 더하기 3은 3. 모두 3명입니다. Всего 3 человека. 두 번째 그림을 볼까요? Давайте посмотрим на второй рисунок. 처음 열차에 몇 명의 어린이가 타고 있나요? Сколько детей едет в поезде сначала? 3명입니다. 3 человека. 정류장에서 몇 명의 어린이가 탔나요? Сколько детей село на остановке? 아무도 타지 않았습니다. Нисколько. 정류장에서 열차를 탄 어린이는 몇 명이라고 말할 수 있을까요? Скажите, сколько детей село в поезд на остановке? 0명이라고 말할 수 있습니다. Можно сказать 0 человек. 열차에 타고 있는 어린이는 모두 몇 명인지 덧셈식으로 써보세요. Запишите примером сложения, сколько всего детей едет в поезде. 3 더하기 0은 3. 모두 3명입니다. Всего 3 человека. 0 더하기 3은 3. 3 더하기 0은 3. 다른 점은 무엇일까요? Какая разница между примерами? 0의 위치가 다릅니다. Место нуля разное. 0 더하기 3은 3. 에서는 처음에 열차에 아무도 없다가 정류장에서 3명이 탔다는 이야기입니다. 0 плюс 3 равно 3. Означает, что сначала в поезде никого не было, а затем на остановке село 3 человека.
3 더하기 0은 3에서 열차에 3명이 타고 있었고 정류장에서 아무도 타지 않았으니 이야기가 다릅니다. 3 плюс 0 равно 3 означает, что в поезде сначала было 3 человека, и никто не сел на остановке. 0 더하기 3은 3과 3 더하기 0은 3이 같은 점은 무엇일까요? Что общего у этих примеров? 0 더하기 3이나 3 더하기 0은 모두 3입니다. 0 плюс 3 или 3 плюс 0 всегда равно 3. 0에 3을 더하거나 3에 0을 더하거나 결국 합은 같습니다. К нулю прибавить 3 или к 3 прибавить 0, сумма будет одинаковой. 0은 아무것도 없는 것을 더한다는 것이므로 0을 더하면 항상 그대로입니다. 0 означает, что ничего не добавляется, поэтому добавление нуля ничего не меняет. 아래에 덧셈 문제가 있어요. Ниже приведена задача на сложение. 덧셈을 하고 열차 이야기로 만들어 볼까요? Давайте решим примеры и составим рассказ о поезде. 0 더하기 7은 7. 열차에 손님이 아무도 없었다가 다음 정류장에서 7명이 타서 모두 7명의 손님이 있습니다. В поезде не было пассажиров, а затем на остановке вошло 7 человек, так что всего в поезде 7 пассажиров. 7 더하기 0은 7. 7명이 탄 열차가 정류장에 섰는데 타는 사람이 아무도 없어서 모두 7명의 손님이 있습니다. В поезде было 7 пассажиров. На остановке не было людей, так что всего в поезде 7 пассажиров. 0 더하기 8은 8. 열차에 손님이 아무도 없다가 다음 정류장에서 8명이 타서 열차에는 8명의 손님이 있습니다. В поезде не было пассажиров, а затем на остановке вошло 8 человек, так что всего в поезде 8 пассажиров. 8 더하기 0은 8. 여덟 명이 탄 열차가 정류장에 도착했는데 열차에 타는 사람이 아무도 없어서 열차에는 그대로 8명의 손님이 있습니다. В поезде было 8 пассажиров. На остановке не было никого, так что всего в поезде 8 пассажиров. 열차 이야기가 아닌 우리가 좋아하는 물건이나 음식으로 이야기를 해볼까요? Вместо рассказов о поезде поговорим о любимых вещах или еде. 0 더하기 4는 4. 우리 집에 사과가 하나도 없었는데 어머니께서 사과를 4개 사오셔서 사과 4개가 있습니다. У нас дома не было ни одного яблока, но мама купила 4 яблока, и теперь у нас есть 4 яблока. 4 더하기 0은 4. 네 장의 딱지를 가지고 친구들과 딱지 치기를 했는데 딱지를 더 따지 못해서
딱지가 그대로 4장 있습니다. У меня было 4 такчи. Я играл с друзьями, но не смог выиграть ни одной. Поэтому у меня осталось также 4 такчи. 0 더하기 6은 6. 왼손에 공깃돌이 하나도 없고 오른손에 공깃돌이 6개 있어서 공깃돌이 모두 6개 있습니다. В левой руке у меня нет фишек. В правой руке у меня 6 фишек. И всего вместе у меня 6 фишек. 6 더하기 0은 6. 준영이는 사탕을 6개 가지고 있고 호영이는 사탕을 하나도 가지고 있지 않아서 두 친구가 가지고 있는 사탕은 모두 6개입니다. У Джуньон есть 6 конфет. У Хойон нет ни одной конфеты. Всего у них вместе есть 6 конфет. 이번에는 뺄셈을 해볼까요? А теперь примеры на вычитание. 교과서 80쪽을 봅시다. Откройте учебник на странице 80. 열차에 몇 명이 남아 있는지 뺄셈식으로 써 봅시다. Давайте запишем пример вычитания, сколько человек поедут на поезде. 3명의 어린이가 탄 열차가 정류장에 도착했어요. На остановку прибыл поезд, в котором ехало 3 детей. 정류장에서 아무도 내리지 않았어요. На остановке никто не вышел. 처음 열차에 몇 명의 어린이가 타고 있나요? Сколько детей ехало в поезде сначала? 3명입니다. 3 человека. 정류장에서 몇 명의 어린이가 내렸나요? Сколько детей вышло на остановке? 아무도 내리지 않았습니다. Никто не вышел. 0. 0 человек. 열차에 남아있는 어린이는 몇 명인지 뺄셈식을 써 보세요. Запишите пример вычитания, сколько человек осталось в поезде. 3 빼기 0은 3입니다. 남은 어린이는 3명입니다. В поезде осталось 3 детей. 어떤 수에서 0을 빼면 차는 어떻게 될까요? Что происходит с разностью, когда вы вычитаете 0 из другого числа? 어떤 수 그대로입니다. Остается то же число. 차는 변하지 않습니다. Разность не меняется. 이번에는 아래 그림을 봅시다. Посмотрите на рисунок ниже. 처음 열차에 몇 명의 어린이가 타고 있나요? Сколько детей ехало в поезде сначала? 3명입니다. 3 человека. 정류장에서 몇 명의 어린이가 내렸나요? Сколько детей вышло на остановке? 타고 있던 어린이 3명 모두 내렸습니다. Все ехавшие, 3 детей, вышли на остановке. 어떤 수에서 그 수 전체를 빼면 차는 어떻게 될까요? Какая будет разность, если из числа вычесть это же число? 전체를 빼니까 차는 0이 됩니다. При вычитании целого числа разность будет 0.
다음 뺄셈을 하고 열차 이야기를 해볼까요? Давайте решим примеры и составим рассказ о поезде. 7 빼기 0은 7. 열차에 7명이 타고 있었는데 다음 정류장에서 아무도 내리지 않아 열차에 남은 사람은 7명입니다. В поезде ехало 7 человек, но на следующей остановке никто не вышел, так что в поезде осталось 7 человек. 7 빼기 7은 0. 열차에 7명이 타고 있었는데 다음 정류장에서 7명이 모두 내려 열차에 남은 사람은 0명입니다. В поезде ехало 7 человек, на следующей остановке вышли все 7 человек, так что в поезде осталось 0 человек. 8 빼기 0은 8. 열차에 8명이 타고 있었는데 다음 정류장에서 아무도 내리지 않아서 열차에 남아있는 손님은 8명입니다. В поезде ехало 8 человек, но на следующей остановке никто не вышел, так что в поезде осталось 8 пассажиров. 8 빼기 8은 0. 열차에 8명이 타고 있었는데 다음 정류장에서 8명이 모두 내려서 열차에 남아있는 손님은 아무도 없습니다. В поезде ехало 8 человек, на следующей остановке вышли все 8 человек, так что в поезде не осталось ни одного пассажира. 열차 이야기가 아닌 우리가 좋아하는 물건이나 음식으로 이야기를 해볼까요? Вместо рассказов о поезде поговорим о любимых вещах или еде. 4 빼기 0은 4. 딸기가 4개 있었는데 아무도 먹지 않아서 그대로 4개가 있습니다. Было 4 клубники, но никто их не ел, значит осталось также 4. 4 빼기 4는 0. 초콜릿을 4개 가지고 있었는데 다 먹어서 초콜릿을 하나도 남지 않았습니다. У меня было 4 шоколадки, но я съел их все, так что не осталось ни одной. 6 빼기 0은 6. 새 연필이 6자루 있는데 하나도 쓰지 않아서 그대로 6자루가 남아 있습니다. У меня было 6 новых карандашей, и я не использовал ни одного. У меня осталось их также 6. 6 빼기 6은 0. 준영이는 사탕을 6개 가지고 있고 호영이도 사탕을 6개 가지고 있어서 두 친구가 가지고 있는 사탕의 차는 0입니다. У Джуньон 6 конфет, и у Хойон тоже 6 конфет, поэтому разница между конфетами у них обоих составляет 0. 지금까지 0을 어떤 수에 더하거나 빼보았어요. На этом уроке мы прибавляли и вычитали 0. 선생님과 공부를 마칠 때에는 함께 이렇게 외쳐볼 거예요. Когда мы с вами заканчиваем урок, мы кричим: 얍! 난 할 수 있다! «Я могу это сделать!» 따라해 볼까요? Повторяйте за мной. 얍! 난 할 수 있다! 그럼 다음 시간에 봐요. До встречи в следующий раз. 안녕! Пока!